Pengen dipertaruh jagoan gua. Siapa tuh orang? Wah, ini dia nih. Bang Emen, mik mik. Besok gua beliin. Badak Kubo. Eh bang. Tangan lu apa nih? Gemeteran lagi makan. Sama. Bang, jangan suka main alang-alang. Alang-alang umpanan kuda. Mendingan ini hari lu pulang daripada bini lu jadi janda. Parah, amat lu. Berarti kalau ngomong, lah kan bini gua ada lu gimana lu? Jangan buka kartu, tolong. Kalau buka dulu. Jangan dipisahin, biarin. Umpanan kuda, belinya jauh di Kalimalang. Wah, jauh amat. Biar kata bini gua jadi janda, tapak kaki gua nggak bakal pulang. Berpisah tuh jadinya nih. Mendingan kita langsung aja. Parang gagangnya hitam, buat metik kelapa hijau. Ini hari kita berantem, tunjukin siapa yang jago. Ah, Ajar aku tenteng bet. Bet, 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 ambil. Bet. Boleh juga permainan itu. Saya gua ngap. Jangan gede-gede makan badannya. Kebanyakan dia. Go, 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 go. Yes. Aduh. Kakak. Go, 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 go. Eh, aku habisin aja. Oh, ini pembukaan. Pusat, nangka, jangan nangka.